Dalan, kinapudno ken biag. Adda ka din napudot adanom. Agkape akpay, sakbayang agpasada ak. Alan, tagtimpla ako ni iti kapim. Adda pandisal di taginatang ko iti kalman. Imbag ket adda karga ti tiyan mo nga agpasada. Ni Tino, ayan na. Naladaw manen asimmang pet iti rabi Nakaturog pa'y. Awan lat amok apagbanagan ti kasdyang ubing. Kunak asursuruon na ti agmaneho. Nga masadot mat. Ay, jakman maawatan iti dayjay nga ubing. Di na kayat ti agadal, di na mat kayat ti agsursuro nga agmaneho. Intukat no sumangpat, nabartek. Napatpatag ti barkada na, ngam ti panursuro kan kuana. Imbag man ta nasabat ka dito, oy. Doris. Ni, apay ka di, auntie? Aday bagayo? Ni ading mo atino. Ay na, dandanisan ang makapag na, tanabartag. Agkaratumba ijay dalan. Naduldulputan ti itsura na. Ay, kasta ka di, auntie? Ay, inak ko magumatang iti diaper ti anak ko. Samay sa... Saan ko akabailan at tulungan ni Tino, no si Siak? Awan lati mabalin mo dita pagpatulungan amang salabay kan kuana? Ko auntie, ay, kasano nga di anak ko? Apay no ni nanang ting kayo pangibagaan? Sapay adak ko mapapanak. Alaman langan. Sige, ingka gumatangan iti daya perti anak mo, tay nakitaan ni nanang mo. Ay, agyaman hak, auntie. Oh, apayon ka bagis, adda ka mat. Anya ti masapul mo. Ay na, ti anak mo, anitino. Naduldul po ta ni jay dalan. Ay pasaray matumba. Ay, kunaklakit no anya itayan. Nabartak nga road. Saan kumot akabailan at tulungan? Ang mga lumapandagan nakpaikit day. Kunaklakit no anya itayan. Uray siya ka. Diyak ka ba ilan? Ita man kitaan tapaturugan talaangan ijedalan nga miti matulid. Sige, inta. Ay, ang mga lumatulid nga agpayso ijederaas. Ay, naunay kat ti anak ko na ya. Kanayon nga ibaga nila kay nga agsursuro laangan nga agmaneho. Tapno iso ti mangimaneho iti taksi. Ngam paliwawang mat. Mala, inta nga roden iti ayan ti anak mo. Sino kayo ababagat ha? Nagalas kayo. Kunaklagi tinubabalasang. Saan man gaya? Tababagat. Ay, una yan, Tinaw. No babalasang kamay. Pulos, adida ka kayat itikas na nga itsuram. Ay, garod ah. Nakaduldulpot ka. Oh, ay katuray siyak mata. Saan kayo matagayat? Nababalasan kayo. Daang. Kasanaw, no matulid ka dita deraas. Pidutan da ka kaday nga awan anges na. Adayo pa'y ni patay kanyak, nanang. Ando pa'y ngamin ti arak. Ije pagaramidan ti arak. Ay, sos, awam mo, Tinaw. Denggam kumabat ti ibagbaga ni tatang mo. Agsursuro kakit di nga agmaneho tapno damat amom. Agsursuro akto. Namadanon ti jimpo. Kano ngay day ta jempaw? Inton lumagtaw ti bingkaw. Dan ayan nakitam alimag to abingkaw, nanang. Gumatangak man iti kape kan asukal? Mabiit na ang tamangalaan. Dito'y kaditi ng gatangan ni Tino iti arak? Ay na, kakadwa na siguro dagi jay gimatang. Saan nga min adito iti naginumanda. Napandansamot iti balay datasyo. Ang mga nada pinartida ijay nga impulutan. Inumot nga mitin into na rin da. Kano sa nga case aber ti ginatang da. Sa balila ang jay round post. Manuda nga iminom iti may sa case aber ngay. Amok pa yan. Saan kumot adinamag? Ay, Mayla. Tayo ngay gayam gatgatang akape kan asukar. Aywan gayam.
nalipatak matan. Itata na usawan ka. Agsarita ta itinalapat. Kanya ka dire jay tatang. Saan ka anak kaadal? Takunam anarigat ti agadal. Kunak nga agsursuro ka nga agmaneho. Ngam sa bali mo tininto naram. Ubingak pa tatang. Agsursuruak to. Kaanon to pay? Kastam ka dilatan. Aglaklakay ka iti unag ti kalsun mo. Nga awan ti ammo. Ay na tatang. Agtutor kayo kadilaeng. Madanon to dayta. Saan mo arumbang nga itantan ti mabalin mong aramiden ita? Madanon to kunak tumat. Ay na anak ko, madiday ta pa nagrasrason mo. Kasanon, no sa anak ama ka maneho. Asino nga iti mangipasada iti taksi? Da nagyulakid din ay tatang. Mabayag pa'y day ta mapasamak. No day talagbartak ti ammom. Saan kunto nga ipiyarkan ka ti taksi? Amangan, no isupay kiti ti pakaisag makam. Adda ka manan dito'y tiyangge, Tino? Saan ka di nga imbagan ni tatang nga ingkag sursuro nga agmaneho tapno makaala ka iti lisensyam? Makarangrang kayo. Amin kayo lakit din. Day tatisang kaibagayo. Imbes asika ti mangipasada iti taksi. Saan mat? Tan itatang. Idinto ta standby ka. Ay, pan nakaarkos na kan ti tiyangge. Ay, agur uray ti mangilibre kan ka iti inom. Manang, mangilibre ka man nga rod. Tanagranata dito yung tiyangge. Ay na, igatang ko iti agas wenno daya per ti anak ko ti ited ko kumaken ka. Pakilaklak na ko na. Tapno pumintas ka pa'y. Imbagkan ka tanagdakkelan ka a karne. Ay, ingka manggad. Tapno adda igatang mo iti kayat mo agatangan. Ay, awan mo, Tino. Addan tula adu akwartak. Di ka ikikan. Kaano ka pa'y amaadaan iti kwarta? Kat nagsadot kamay. Ay na, imbag may kayo dito yung tiyangge, nana. Umayak ko maiji balayong. Apay ka de, basang. Nakita dagiti pulis ti taksi ni tatarod iji kalsada. Inasit ganda, kat awan puot na. Impanda iji ospital. Apay, ano ti asawak? Nana, high blood ka din ni tata? Ay, uwan, balasang kaw. High blood ni tatam. Adda atap daan na stroke. Ala, ingkay surutan iji ospital. Imbaglakit di ata insardeng na ti taksi. Hala nga rod, basang kaw. Kat agyaman na, kiti umay mo pa nang ibaga. Nanang, papanan nyo. Apay ngagdardaras kayo. Imbag ta nagkita ta. Ni kanutatang nyo. Impanti pulis iji ospital. Naawanan kano iti puot. Kasta ka di, nanang. Kat ayan ti taksi. Inkadamagan ka ni Mayla no ayan na. Isuti nang ibaga kanya kiti kaadan di tatang mo iji ospital. Ingkayo nga rudan, nanang. Amuak no ayan ti taksi. Tamapan alaan nila kay. Sumurutak to iji ospital. Maala nga rod anak. Nilakay mo ti mapanmangala iti taksi. Tamo na matiag maneho. Kapilitan nga isun ati mapan. Ay, no kumataam mo ni Tino ti agmaneho. Di isukuman ti mapan. Saan nga ipiyar ni tatang mo ka ni Tino ti taksi? Amangan kanuno na bartek nga agmaneho. Ayan ni tatang. Ay, anyangay ti ko na ti doktor, nanang. Ada ija ICU. Atapan ti doktor nga adda pimutok nga urat iti ulo na. Sigurado ka no, abaldadon ton. Amangan no naliwayan na ti iminom iti maintenance na. Nalabit Naladaw nga minasimbang put idirabi Sana sapa man na nagpasada. Isumot lagayam Nagpuyat man nga minan. Imbaga nga min ti doktor na saan nga agpuy-puyat. Ngam di namot ikan ka no tibilin ti doktor na.
Gapo siguro taado ti pasaheros. Masayangan. Ngam, kasjay matan tinapagtang na. Saanan ang makamaneho? Iso nga ron, anak. Saanan na makapasada? Kumusta ni tatang mo? Nakapuutan, Myla. Ang baldadon. Saan ang makakuti ti kagudwat bagina? Imbag na isardeng na pa'y titaksi sakbay ang naawanan iti puot. Wen nga rod idinarik na siguro amadi. Insardeng nan. Ay, naimbag lakit din. Nadisgrasya kat kuman no di na insardeng. Kat, inyawid yo ka din ti taksi na. Wen, napaninnalan nila kay. Insangpot na ijebalay. Sigurado nila kay munti mangipasada iti taksi ni tatang mo. Anya pa'y ngay. Saan mat ngamin nga amo ni Tino ti agmaneho? Kan may sa, maamak ni tatang yo amang ipyar kinitino. Amangan no madisgrasya, no nabartek ng agmaneho. Adakan dito'y balay. Ano sam ti ag-wheelchair? Jay asawa ni Doris ti mangi pasada iti taksi. Kapilitan na. Tay sukat nga ron ti makambo nga agmaneho. Ayan kade ti taksi. Inyawid pa iti asawa ni Doris. Imbaglakit din tayin sardeng mo tilugan, sakbay anawanan ka iti puot. Ulawak. Hindi. Iso. Insar dengkaw. Ay, hagyaman tayo ta saan ka na disgrasya. No saan mo nga insardeng, dakdakas pa'y kumati na pasamak. Manang, apay ngayon yawid yu dito'y balayo ti taksi. Saan ka di asyak kumati akin kukwa? Tasyak ti lalaki. Anya nga iti aramidam iti taksi. Kat saan mo mat nga ammo ti agmaneho? Ukupam kadilatan? Kukwam ka din ti taksi, manang. Kukwalatan ni tatang. Nilaeng lakay ti mangimaneho. Ngam pagbingayan da ti mapasadaan na. Pagtulagan da no boundary ti mapasamak. Ngam, siya kumatirumbang. Saan ka di, manang? No dimngag ka kuma iti ibagbagan ni tatang nga agsursuro ka nga agmaneho. Di, si ka kuma ti mangigam ita, ading ko. Agsursuro ak nga rod. Tapno siya ti mangyawid iti taksi. No, ipyar pa'y kan ka ni tatang. Maamak nga amangan kanuno agmaneho ka anabartek. Amangan no madisgrasya ka pa'y. Agraman ti maymay sa ataksi. Kasita, ay, anya ngay day tanga itsuram. Nabartek ka manan. Tatang, adto'y ti ginatang ko nga agas yo. Adto'y matipan naka-boundary ti taksi nga imaneho nila kay. Wadan yo ti taksi. Isulaang ti pagtaudan ti kwarta. Wen tatang, mekaniko mat nila kay. Kanayon na akitaan no kondisyon matlaang tilugan. Imbag pay nilakay mo ta adaam muna ay sa kakas kani tinaw. Agawaan nyo kit diti agpapig sa tatang. Barang makapag na kayo matlaang. Saan kat anak wheelchair kayo laang? Ay, saan kung amin nga ingkan kanaw ti
Baga ti doktor. Saan kakastoy nagbanaga ka. Anyangay nga ro, tatang. Tinapatag, agimbag kayo kuma. Iso at tulungan nyo, tibagiyo, tatang. Tatang, nangag ko tinagsaritaan nyo kanimanang. Jay kade saan kung nga kan kanaw ti doktor ko. Wan, tatang. No kumamat in kanok dagiti bilin nyo. Sa anak kumamat anagbalin amang martag. Kat siyak kuma. Timang ipaspasada iti taksi ita. Miris ti kamalay no naladawan ti amin. Tatang, ita, sigurado asan na kaya't damanang nga ipasublat kanyak ti taksi. Oray, siya kat jak mat kayat. Amangan no maisag maka. Mangan no madisgrasya ka. Awan taon pagtaudan ti kwarta. Tatang, agbabawi ak. Kung naknusan ang mapasamak kada kayo ti kastoy. Nagadalaklak umamat nga agmaneho. Saan pa'y naladaw ti amin. Ngam, iso na laang. Tamaki maneho akto. No dagpasada iti taksi na. Saan kun akabukbukudan ti pasadak? Itaman pa'y anak. Nagtar ti panangkita ken ka ita. Nakaamirisak nanang. Inakman mo't agsursurong agmaneho. Ay na, imbag man anak. Hindi pa'y kumaa, nagsursuro ka. Ngun nga rod nanang. Madigayam ti saan amang ikan kano. Iti baga ti masirib. Pudno day ta anak. Nagbalin ka amaag, ta saan ka nagtungpal. Amin na ka nagbalinak amaag idi. Tanakikuykuyagak iti padak amaag. Makuna masirib ti may sa atao, no pilyen na ti pakikuyugan na. Ken surutan natin na saya at adalan. Manipod ita. Liklika kung ti minamaag akababalin. Tapno makuna ang masiribak. Uray sa anak-anak ahadal. Uray may sa titino nga anak ko no agbalin ang masirib. May pagpanakkel ko nga anak. Nasaya at ibiyag mo no surutam tinalintag adalan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 24. No di mo dosaan ti anak mo,
Di mo ay ayatan. No ay ayatam, disiplinaam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Mama, papaaya banda kayo manan iti pagadalan. At damanan saan anasayahat nga inaramid ni Inso. Tangiwat mo, di mo unay pigsaan ta mga numangeg na kanipapam. Apay ngamin, nga ilimod yumanan kan ni Papa, Mama. Iso asaan ang madisiplinaan ni Inso, tay saksakit yu. Tangiwat mo kunak. No di ka pala sumardang dita, masipat ko day tangiwat mo. Siyak tulatan ti makisao iti kabsat mo. Maawatam. Makamu kayo manlangan, Mama. Basta imbaga ti teacher ni Inso kanyak, amapan kayo makisaw iti pagadalan inton bigat. Apay, anya kami tinaramid ni Enzo. Adda dinanog na. Saan mat nga taadanugan ni Enzo no awan basol na? Saan nyo pa'y lang amo na anya ti hustoan na pasamak, Mama? Ang isakit yun adagos ni Inso. Natural! Anak ko kat nga ron. Amo yung matanti kinabarumbado na. Apay nga min asaan yung nga ungtan, wenno ba uten, tapno mabutang nga agaramid iti kalukwan. Anya manan ayat inaramid mo di pagadalan nyo. Apay apapaaya bandak manan. Naglastugmat ngamin da di akadalak, mama. Dinanog ko na. Apay, anya ayat ibasol na. Ilawlawag mo man. Nagtugawak ngamin iti pagtugawan na. Takasasaok ti gayim ko. Papanawon nakit din. Di nala mauray pumanawak. Kat, dinanog mon. Una. Ay, anya kalakit din aya anak ko. Numaamuan manan ni papam daytoy, sigurado nga agungot manan. Adda kayo mat, mama. Da kayo nati o may makisawin di pagadalan. Ay, talaga asyak. Ngam agbaliw kamot ko man anak ko. Saan mo apapaungatan ti maestram? Kan saan ka adumandanog iti ka eskwelaam? Depende mama. Nuad damang loko kanyak. Apay kid din ngay ajak danugan. Sa dino tinagapwam? Adala ang kinasaw ka tao. Kasino? Apay aya nagado asaludsod mo. Awan manan panggap mo amang ibaga kanyak iti inaramid tinalay nga anak mo. Kasano ana amuam? Saanan anasken amamwam no asino tinakaamwak. Nasulbaran ti problema. Nakasaukon ti maestra ni Enzo. Gandagi tinagannak ti dinanog ti anak ta. Kayat ko ang makasarita ni Enzo inton sumangpet. Pangaasim kasaom iti nasayaat. Saan mo akabkabilan di anak ta? Kasano nga agnakam? No kanayon mumat nga isakit? Ipatpatag ko di buridag ta. Iso ano mabalin, jak kayat akabilam. Sigurado ka apan ang ipatag ti aramidam iti anak ta? Agpakpakaasi ak Ruben. Saan mo kumaakabkabilan ti anak ta? Kasdusam iti inaramid mo akalukwan. Sika timang sibog kadag iti amin amasetas di taparaangan. Total, awan klasyo ita ta Sabado. Anya nga iti serbi ti katulong. No siyak pay laang ti agsibog. Dayta ti dusam iti inaramid mo. Iso ano saan mo akayat ti agsibog? Saan kanton nga aramid iti linuloko? Anya amatan papa. Padasam ti san amang tungpal iti bilin ko. Tanakarkaro ti dusam no saan kang agtungpal. Tungpalakon. Mapara ko nagsibog. Makapasuro na talaga ni papa. Apay nga taasan nakakay-kayat. Hindi to tanong ni mama. Kay-kayat nakmat. Sapay nagadudag iti sibugak. Makapasuro na talaga. Ha? Sumungad ni lolo. Amu kunti aramidek. Kampay di saan ko nakita. Isuman kit di ti pusit-sitak iti danom. Aglingadak. Katino na si Dagan. Bigla ka pusit-sitan. Aglingadak. Andaytan. Pusit-sitak kun. Nabasa ako na. Saan mo ngay paturong kanyak ti danom? Ha? Ay, talagang awan sursurom nga ubing. Pati siya kalulom kat paglulukwam. Awan respetom. Ay, saan kayo ang napansin, lolo? Pasensya kayo na.
Anya saan? Amo ka nakita nak. Di ka naglibak. Ingagaram tinangbasa kanyak. Saan ko naklangarudan? Oh, anya ti mapaspasamak dito eh. Day taman anak mo. Talagang awan sursuro na. Sakit dahin ti binasana. Imbagak matan. Jak nakita ti isusungan yaw. Ay, agtal na ka. Amo ka nakita nak. Ingagaram tinangbasa kanyak. Sana sakti pagbalinam nga ulbod. Talaga nagrigat ka ama disiplinaan na niya. Huh? Ket kasdusam, makabulan as sika ti agsibog kadagiti masetas. Anya? Kung nagmatasan ko nga ingagara? Awanan ti adupay asao. Ala, ituloy mo ti agsibog. Papa, dumanon kayo. Agsukat kayo. Tama nga no, agsakit kayo, itipan na kabasayo. Ay, Pasinsyaan nyo lakuman ti apo ko yo. Talaga narigat ama disiplinaan. apay akas ti ugali ti anak mo, Ruben. Madlaw nga dapilpilyo na. Sino ay ati imalaan day tanga ubeng? Ay, jakman na mo papa. Uray di pagadalan. Puro kalukwan ti amuna. Kanayon apaayaban ti maestrana ti inana. Masapo la madisiplinaan ti anak yaw. Kanunungan ngamin ni Lolita. Isakit na launay. Dayta ti rigat na ita. Kasaritam ti asawam Namin ano kun aki nasarita, papa. Ngamawan ti denggan na. Da kayo man kit di ti makisarita kan kwa na. Tabareng da kayo ti denggan na. Sumangpat to lang ni mama. Ipulong ko ni papa. Apay manan. Imbagak lang arudon adyak nakita ni Lolo sumungat. Saan gid di na mamati kanyak? Imposible mat ngamin asaan mo anak kita. Ha? Amok nga yung gagaram manan. Agpapada kayo asaan ang mamati kanyak. Nila ang mamati kakampik iti daytoy abalay. Juan, gapo tayo spoiled na ka ni mama. Ipulong kan tumot iti daytang imbagam. Wana, day talang ti paglayngam. Anya man ang tinaramid yung ka ni Enzo. Apay apag may saan yun no awanak dito balay. Nagipulong manen kan ka tinalay nga anak mo? Idinto nga isulang aruden tinakabasol? Saan na kano nga inggagara ti pan nakabasana kan ni papa? Ngam ipilit yung nga inggagara na. Anya ti kayat mo asawen? Ni papa ti agululbod? Diyakabukan ka. Apay nga nga iso ti imbaon mo nagsibog. Dusa na dayjay. Gapu iti basol na anaaramid na iti pagadalan. Kunak lang aruden analpasan day jay. Apay adinusam pay laeng. Tapno agnakam. Uray kasasaom iti nasayaat. Ulit-ulitan namat. Di do saam, tapno saan nanton nga ulitan. Basta, saan mo nga ulitan adusaon di anak ko? No di mo kaya taguraan ka. Ne, apay anak umay kayo papa. Ada ka di ibagayo? Awan ni Ruben ita. Sika ti kayat ko akasarita. Anya ka di ti ibagayo? May papan kini Enzo. Madlaw ko nga dapilpilyo ti anak yaw. Masapol ama disiplinaan. Tapno saan yun taw apagproblimaan. Anya ka di man ang timbagbaga kada kayo ti asawak, papa. Nadlaw ko nga dalukloko ti anak yaw. Ket nakunak kini Ruben anasken ama disiplinaan. Agam ko na namet akanayon mo akanunungan. Maditikas ta anak ko. Dumakkel aluko-luko ti anak yaw no saan nyo asigudain. Papa, siyak ti akin anak ka ni Enzo. Iso asyak ti makamo kan kwa na. Total, no adda aramidan na asaan anasayaat. Siyak mo't laang ti agproblema. Saan mo't ada kayo? Itata high school kan, agsingsingpot ka kumamot kan Enzo. Lalaingam iji pagadalan. Kaya't ko alapasam ti panagadal mo aging ga iti kolehyo. Kaslama sa duta kung nagadal mama. Ay, saan Naskan nga agagat ka. Masapul makaturpus ka. Tapay pailaan. Baknang tayo mat. Ado ti negosyo ka ni papa. Isungarod ka sa pulam ti makaeskwela. Iti kasta, si kanto ti mangi-manage kadagiti negosyo tayo. Isuriyulatan kanyak mama. Saan mabalin anak ko? Nasken makaturpus ka.
Adabagsak ni Enzo, kinasaritaklat anti-advisor na no anya ti mabalin nga aramidon tapno makagraduar. Kinayat namot nga agipasa laangan ni Enzo iti projects na tapno makapasa. Talagang sangawan interest ti anak mo nga agadal ah. Puro kating classes, aglangan. Kasano nga maipasnak na ti agadal iti kolehiyo? Siyak ti makaammo, Ruben. Aramidok ti amin para ka ni Enzo. Kasta kadilatan, Lolita. Adda ka akanayon iti lukudan ti anak mo. Tunggal adda ka maling aramidan na. Siyak ti inana. Iso asaan nak ang mababalaw. Ay ayatan ka unay, Amanda. Nulagid di sungbatan nak. Ipaay ko amin ka. Baknang kami. Awanan ti sapulang kanyak. Jakpay kaya ti makiayan-ayat, Enzo. Agadalakpay nga umuna. Imbagkan ka tabak nang kayo ako nam. Iso asaan mo nakasapulan ti agadal. Uray si ka. Saanan nanaskan nga agadal ka? No siyak matlaang ti pakiasawaam. Sungbatan nakit din, katagasawa ta. Uray saan tanton nga agtuloy nga agadal. Ibagak man laangan kan ka ti agpayso. Saan ka akayat? Jak kayat ti ugalim. Anya? Anya ti saan mo akayat nga ugalik? Nalastog ka. Nagpresko ka. Awan patagkan ka ti adal. Awan masakbayan ti kasta a tao. Ibagaman kanyak. Ni ka di Marco analaing iti pagadalan tayo ti kayat mo. Amukat nga agar-aram kan kadayjay. Wan, iso ti kayat ko. At least ni Marco, saan analastog akaskan ka? Nalaing pa iti pagadalan. Uray baknang da. Saan na nga ilaslastog kanya ti kinabaknang da? Ada respeto na kanya. Marco, agsarita taman. Anya ka diti bagam? Adaywam ni Amanda. Kukwak lang ni Amanda. Katjak ipalubos nga adda makagaw kanyak. Anya? Apay, sinong batan nakakadin? Kuna namat kanyak, asaan nakakayat? Apay kit din abilinan nak nga adaywak ti babae nga ayatag. Balaagan ka. Adaywam ni Amanda. No saan mo akayat nga addadakas ang mapasamakan ka. Taasino ka kumamang bilin kanyak? No adda ka balan ti pamilyam, addamot kanyak. Saanak ang mabutan kan ka? Kastagayam, ha? Urayam ti panagsublik. Ti awanan bain na Marco? Syakit din ti karkaritan na. Tangay na lastog. Urayin na ti panagsublik. Agawidak, kat inak alaan ti paltug ni Papa. Paltugak lang ang dayjay nga ayop. Tapno awanan kaagaw ko kan ni Amanda. Saan ang mabalin? Asaan asyak ti pagtinagan ni Amanda? Dayta, nabirukak matlangan ti paltug ni Papa. Rumwara kon iti silda. Ang mga numaabutan nak ni Papa dito eh. Anya ter aramidam dito'y seledmi kini mamam. Ha? Awan pa ba? Sige, rumwara kon. Saan ka ba rumwar? Ha? Anya dayta ilamlamang mo. Awan pa ba? Kita kunak. Inalam ti paltug ko. Anya ti pangusaram iti dayta. Kwa. Isublim dayta kanyak. Saan yung agawan kanyak dayto e palto pa ba? Saan ang mabalin kunakmet? Isublim kanyak. Saan pa ba? Papa! Papa! Enzo! Anya di naramid mo ka ni Papa! Jak ingagara, mama! Inagaw na ngamit e baltog kanyak. Kat jak ingagara na kalbit. Oh my God! Itaray tayo di hospital ni Papa! Makitam ita ti resulta. Ti panangis spoiled mo iti anak mo, Lolita. Apa yan na pasamak ti kastoy, Papa? Apa yan na pukaw ko ti asawa? Kan nakakulong ita ti anak ko. Kinasarita ka idin. Asabali ti ugali ti anak mo. Ngam kinuna masik at ti makaam mo. Anya kay ita.
Siya lang human ti mabalot, Papa. Bayam nga agnakam ti anak mo. Sikamot lang ti gapo. No apay anak balin a barumbado ti anak mo. Kaputasan mo a dinisiplina. Pagawanan na, Ruben. Diyak ipagaro pa kastoy ti mapasaman. Ang mababawi ako. No apoy adyak dinisiplinaan ti anak na. Siyakmat lang ti nang iturong iti kastya. Nagpanagat na. Kabayatan nga ubing pay dagiti anak, iturong idan itinalintag adalan para itinasayaat a masakbayan da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo ti ang PBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kata kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 22, versikulo 16. No sagutam dagiti nabaknang, wano idadanas mo dagiti napanglaw, tapno bumaknang ka, agbalin kanto matla anapanglaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno kanya. Ay na, nangabak ta iti kasino. Mayat gayam ti umay dito ay. Nagdakkel ti abakan na makatumpong ka. Punak tumot kan ka. Isungarod nga inawis ka dito eh. Saan ka di? Amayat? Maulit at talaga daytoy ay umay ko dito eh. Damok pala ang nakatama ako. Mayat gayam, lakay. Iso di ka nagungungat na umayak dito eh. Gwen? Uray sumuro takpay kan ka Ha? Tadwatan nga kasino. Umadumanan ati kwartata. No maulit ti panangabak ta. Bumak ng talakit din no kastoy. Gwen, agay ayan talang aruden. At dapay kwarta nga abakin tabakan. Apay, anya tinadamag ko adwa kay kanaw na mapan iti kasinaw. Nagswerte nga min ni Mercy akin muyog kanyak tatang. Agasan? Nangabak? Kasta iti damaw. Agam saan akanayo na mangabak kayaw. Agam no mangabak, dakkel aswerte tatang. Awan pa'y bimbak nang kapoy iti sugal. Apay kit din nga awan nga itang. Amang ano da kami nga iti umuna. Ay, saan ka mangrabrabak? Idyan nyo dahi ta akasinaw. Awanan ti pangabakan mi ano'y sardang mi tatang. Di agtrabaho kay kiday ta sigsiguradaw. Iti agmalmalam apa nagtrabaho may. Basit lang ti makabig. Manula a minutos mi iti kasino. Ribo-ribo tatang. Ay na, nagswerte tanlakay. Nangabak tamanen itay. Makagatangak matlangan iti kayat ko agatangan. Apay, anyat kat mo agatangan ba kahit? Adda nga min nakita ka nagpipintas nga alahas. Ah. Kayat ko agatangan dagijay. Daman nga ron apalan dagiti gagayem mo na. Dayta nga ron ti kayat ko. Apalan dagiti gagayem ko. Pasaray mga bakta. Gumatang ka. Wala, tapno ado ti maurnong kong alahas. Hindi madama tayo ayam tayo ti kasino itay. Nadlaw ka sang kakita na tati kadwata nga agkas kasino. Sang kakita na ti kwintas mo. Umapal siguro tanagpintas ti kwentas ko. Siguro, awan kasjay na. Sa pa'y di naabak kas lagsangitin. Dakkel siguro ti abak na. Angam siyak, nangabakag.
Mano nga aldawan ang nagtrabaho ka itidagan ni Manong Marlon. Ingkaalaan ng titangdan mo, tadigatang tayo tibagas. Naurnong agpaiso. Tanabayag asaan ko nga inala titangdan ko. Iso nga ingkaalaan nun, tawan ti iso amin dito'y balay. Ang mga nuawan da ita, taaldawan. Napanda iti negosyo da. Maala, mapankanto lang arudan inton malam. Ay, wan man nga agpaiso. Ang nadamag ko, amak mapanda ka no iti kasino. Idi nila ang Manong Marlon ti mapmapan. Pati ka din ni bakit na? Day tamo tinadamag ko. Ay na, sigurado asaan anasaya at ti pagbanagan da. No nakasursuro da adwan nga agkasino. Nakaumay ka, Lucio. Anya ti masapol mo? Umay ko kumaalaan ti tangdan ko ang nagtrabaho iti kaprutasan, Manong. Kasapulan mi ngaminan. Imbaga kayang agtrabaho ka, Ijay. Kat no, nalpas pa ilang hindi anagaikan ti kaprutasan. Saan ay ang imbagam iti? Abantayan kan kanayon ko agaikan? Nadalos ti kaprutasan. Takanayon ko amapan kitaan kan dalusan, Manong. Adaya imbagbagak. No lang mangibaunak ti agtrabaho. Dayjay lang ti tangdanak. Ang imbaunak iti, Manong. Imbagam abantaya kan dalusak. Isuabi ng bantayan kan dinaldalusak. Ay, awan imbagbagak. Agawid ka kidin. Ang Manong, kasanon ti panang bambantay kan panang daldalos ko. Ado pa'y lasaom. Agawid kan kunak. Naalam ka din titangdan mo, lakay. Saan? Bakit? Imbagakid din ni Manong. Adi na kano imbaon nga agtrabaho iti kaprutasan na. Anya, kat no addaak pa'y idi binilin na ka. Apay nga ibaga na nga itikas na. Mas daawak nga rod. No asino pa iti adda kwartana. Idadanas da pa'y ti marigrigat akas kadata. Kaya't nasawan, di nabayadan ti bannog mo ang nagtrabaho. Paslakas tan abakat. Sa nabali, inakla umutangan iti bagas di tadyangge. Bayadak to, no damat gadak. Panang loko kada tayo amarigrigat ti kastang inaramid na. Bayamon, bakat. Saan amat maturog ti Diyos, tapno di na makita ti mading aramid da. Saan samot den akas idi ti kinadalos ti prutasan da Marlon. Nagadumat kano ti ruot na. Ay, kinalatkatan pa'y kano ti lanot dagiti kay kayaw. Ay, awan mayat nga agdalos Tadi namitang danan taglinays. Ure asinumot no awan ti tangdan. Adakot mayat nga trabaho nga awan tangdan na. Ay, nagararamid dan iti saan anasayaat. Awanan ti matangdanan da. Kasi mat ni Lucio. Nabayag ang nagbantay kan nagdaldalos. Ngam, di na matinang tangdanan. Isuday jaya, di na kayatan. Ay, sayang ti prutasan da ta nagsamukan. Sa balimat ngaminan ti into naranda. Tadyay mat mapan makikaskasino. Iti naraman ang dati na nga bak. Ay na, pag-aayat dan, tiyam muda ag nanayon da na mga bak. Ikamandalusan di prutasan. Naruutan gaya men. Sayang kitag sabsabong da. Kuha Manong, mangkita ka lang iti sabali amang dalos. Adan sabali at trabaho. Taan niya ko matitrabaho. Makikuykuyog ang agkalap, Manong. Manumot la tibingay mo ditang agkalap ngay. Nang runa, no awan ti maranaan yung adu alamas. Uray basit, nulakat sigurado nga itadda. Ngam timang namnama ka, adi damat itad. Kas lagpas-pasagid ka Ibagbagak lang tipod no, Manong. No awan ibagam, inakmatan agtrabaho. Adda ka din nabirukam amang dalos iti kaprutasan? Awan nga rot. Pinangganak pa idadya Lucio. Apay kum apinanggan na ka. Imbag ka no di pakitang tangdanan na nga uray basit ti tangdan. Taitid na. Ngamtisan ka no ama itid. Naglastugan? Kasano pa'y itati kaprutasan no saan ama asikaso? Parikot na talaga. Sayang. Kasanumay da ito yan. Barang adan tumayat amatangdanan. No awan ton ti sabali a pagtrabahuan da.
Mangrugi mo ta na maabak ta iti kasino. Masapol adakdak kalintan ti tayata iti kasino. Tapno makasubot ta bakit? Mangkusit ta iti kwarta ti kadwata ang negosyante. Tapno adda inayon ta iti pagtayata iti kasino. Oh, mayat day ta na panunot mo. Mangalata iti kwarta iti padata ang negosyante. Ibaga mo isublim madamdama. Tapno ited na. Siriban ta ida. Tapno adda inayon ta iti pagtayata iti kasino. No dakkel ti tayata ket mangabak ta. Dakkel ti makabig ta. Pudno day ta nga imbagam. Iso nga ikagumaan ta adakkel ti puunan ta numapanta ag kasino. Ita siguro ti swerte ta bakit? Wan, kaslakas tamot ti agparparik na kanya. Apay ngayon, naabak mo tinagdakkel ngayon tayata. Milyon pa'y mo tayo chay. Sinalbag. Apay ngay. Kamalimutan. Tiamok kat mga abak ta. Apay ngay asabali mo tinangabak. Tapno makasubot ta. Isalda ta tinegosyo ta. Masubot ta matlaang ng mga bakta. Sige, intugot ko ti papeles ti negosyo ta. Isalda ta iti kasugpon ta ti negosyo ta. Sige, ibagam kan ko na. Adyan negosyo ta ti tayata. Sige, tayo nakasarita. At damat kit di dito'y amakikas kasino. Saan ka di nga intugot mo ti alahas mo adad duma? Wungayam, adda dito'y bag ko. Sige, una umpay ti papeles ti negosyo ta nga isalda. Ita amampay. Aldawan nga mada kay mo dito balayaw. Apay, saan kayo anapan ije negosyo yaw? Insalda mi tatang. Sa balit ti mangiman-man ni haritan. Ha! Apay nga insalda yaw? Anya nga ti pagtrabahuan yaw. Tiyan mo umikit makasubot kami ti kasino. Ngim na abak. Ay, day tanti kun kunak. Awan na saya ta maganap yun dita. Di kayon sumanaw, tanapudot ti ulok tatang. Ay, nasak pa'y kat ti pagipapasa mo iti pudot ti ulom, tanaabak ka. Ay, panawang ka man lagayin. Pinmana mo ni tatang. O, nga tanapudot ti ulok. Sayang namin ti negosyo ka. Una yan. Ay, awanan. Naulaw ti anakin manugang ta. Apay an naulaw da ako nam. Ay, insaldada iti kasino ti negosyo da. At dadan ije balay da nga agsansanoong tadakkel ti abak da. Ay, kasano da pa'y itan? Anya ngayon ti pagsapulan da. Awana na. Sapay pagpupudutan nak ni Marlon. Masurunak. Imbes anaduras da kuman. Ay, sayang nga rod tay negosyo da. Agnakem da siguraw. Inak pa'y ila ko to'y nabatbating alahas. Iso ti pagpuunan ta. Barang masubot ta ti negosyo ta. Ada ka di pa'y nabati nga alahas mo? Ada pa'y mat. Barang dayto yan ti pakasubutan ta iti abak ta. Intang arodan ila ko. Tapno ada pagpuunan ta. Ket masubot ta ti dakkel nga abak ta. Intang arudan numalako ta. Agdiretsyo ta ijay kasino. Ay na, aggagatulan ti imak nga kasino. Bakit? Ay, saan lasi ka? Pati siyak. Magagaranak mo. Ay, barang makasubot ta itan. Nulakat mga bakta ita. Isardeng kon ti agkasino. Ay, dakkelan ti abakta. Awan na talaga. Naabak ti kakaiso na naglakwak iti alahas. Ay, naabak amin na pundar ta. Adda pa yung utang ta kadagiti pada ta negosyante. Sigurado akanayon data nga umay singiron. Ti saludsod. Anya nga ti pagbayad ta. Kitawan mo ti negosyo ta. Di nakla kumain sursuro nga kasino. Ah, Pwisit kit di. Idi mga abak ta. Di ka nagsaw iti kasta. Itata na abak ta. Kastan ti saom. Sinalbag day ta kasino. Pinagbalin na taan na panglaw-matlaw na yan. Kasanuta ngayon na makasubot. Awanan ti mabalinta nga ilako. Adon tinagatang ko nga alahas.
Ngam naabak matlang gapo iti kasino. Tatang, maururam mo ti prutasan. Ay, apay ngay. Adda nga tanang ipurwak iti rongrong na. Ay, awanan tatang. Awanan ti negosyo may. Pati prutasan may awanan. Ay, no kuma. Tanda mang bambantay kan mang linlines. Saan kuma na uram? Nagsamak nga main. Ay, awanan. Mayarig kami iti marigrigat nga marabutit. Namiris mo ko day, no apay nagbalin kaya kasta. Uwan tatang. Pimanaw ti katulungak iti prutasan, ta sinaor ko. Diyak inted ti tangdan na. Kain, kinusitan nyo ti kadwayo ang negosyantay gapo iti sugal. Sana ya. Uwan tatang. Madigayam ti mangluko iti pada tao. Gapula iti tarigagaya bumaknang. Agbabawi akong tatang. Di ka mangluko, tas si kanto matlaang ti pagbalatakan na iti odi na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampo di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 22, versikulo 24. Di ka makigayam kadagiti tattao anapudot ti ulo na, kan nalakang agpungtot. Amangan no masursurom ti kababalinda, kat di kanton makapagbalbaliw. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan ka di pa ni Jo. Awan pa'y nga rod lakay. Apay ka na yun mata na maladaw asumangpet. Ay, jakman amo iti dayjing ubing. Masapa mo't amalpas ti klase na. Kita ang mga nuad damot ng barkada na. Agdamag aktuman kadagiti ka klase na. Masapol ama iliklik kadagiti dakas sa barkada. Agdamag aktuman iti kaaruba ni Manang Aida. Adamot anak na nga agad-adal iti pagad-adalan ni Jo nga anak ta. Masapol ama ati pa, no adaman pakikadkadwaan na asaan anasayaat. Ay, wan nga rod lakay. Intun kwan maisagmak. Gapo iti kanayon na apan nakaladaw asumangpon. Nasayaat ta nagkita ta diti tiyandaan Manang. Adaman la damaga. Anya ka di dayjay. Agkaadalan samot di anak mo kanti anak ko ani Jo. Uwan samat, apay ka di. Anya nga oras nga agaw-awit ti anak mo iti malam. Pasaray masapa mat, apay aya. Ay, di nga min anak ko. Kanayon amala daw nga agawin. Apay nga'y amala daw. Amangan mo agpasyar nga umuna, sakbay nga agawin. Day tangarod ti kayat ko ama amuan. No apay akanayon amaladla daw nga agawin, Manang. Dinamag mo kuman ni Jo, ano apay akanayon amala daw. Kanayon ko adamagan. Ngum addamat lat tarason na, anakaladawan na. Apay ka di akanayon ka amala daw asumampot, anak ko. Haday naramid medyo library, mami. Pangaasim ka di, anak ko. Liklikam ti makibarkada kadagiti saan anasaya at abarkada. Andayamat saan nga umno abarkada, mami? Apay kiting awan ngay, anak ko. Dagiti agtutubo anapudo ti panagululo na. Dagiti nalaing amakigulo. Mayat kit diya, dagiti tigas alalaki akadwa. Takabutang ida, ti daduma agrupo. Apay amasapul at titigas alalaki. Pagadalan ti ayan mo, saan apaglalabanan? Pasat na amin dagijay, mami. Ay saan, anak ko? Tuladam ti anak ti kaaruba tayo. Masapa nga agawin. Diyak kaya ti panagmulmulagat ti may sa alalaki, Jay Sulia. Kaslabilit asibad.
Kid na yan nak ngamin. Mapimpintasan samot kanya. Basta, saan ko magustuhan ti panagmulmulagat na? Pumasidagak man kit di, takidagak ti rupa na. Payman. Oy, ang ganad ka. Napanin. Sige, nakarit ka. Oh, sige! Oh, laban! Ha? Aglalaban taman. Sus! Delikado ti ganyam ko. Nalukot iti suli. Ay, agpatulong nga. Tairuar ko dito ay. Ay, ang datan dito iruar. Yung baglakit din, tada ng tulong kanya ka nang iruar kan ka. Ti sinalbag, kasla kabaliw aking mugtar. Saan nga agsigsiguro ti salbag. At dan tumatlal daw na kanyak. Di sa ganaan taday di a tao. Liputan ta. Madlaw ko akaratista. Iso ang masapol alipot ti panagibalis ta. Punot ako nam. Liputan ta. Tapno saan na makabales. Numapakso. Panawan ta adagos. Una, amangan paikat no at na makakita kat matiliw ta. Sa anak mo tapatiliw iti uray asino man. Siyak pailaan ti kaalibtakan. Oy, dito'y gayam ti paglaklakwa, manti. Nabartag ka? Ay, Nay, apay nga da ka dito iti kastoy nga oras. uray si kamat anti. At dagamit dito iti kastoy nga oras. Ay na, ipapaibos ko to'y lakok. Iso adyak pa'y nagawid. Angam si ka. Itay pa'y analpas ti klase yo. Saan ka de? Ni anti met, narigat met no saan nga agaliwak sa iti tao. Ay, agawid ka kit din. Sigurado ang madandanagan ni mami. Tawan ka pa'y. Apay kami na madanagan. Kat saan akong nga ubing abasid. Apay, ubing abasit ka dilaang ti maisagmak? Amo kaliklikan ti aksidente kan pakaisagmakan, anti. Anyat orasen, apay nga itakalang asumangpet. Ay, kwa. San ko nga mo ti oras, tawan ti rilok, daddy. Kitain nyo man di ta rilo yun, anyat orasen. Dayta ka di tinaadal mo iti pagadalan. Nagmadi ti panagsungsungbat mo. Madi ka di ti sungbat ko, dad. San ka di dinamag mo ti oras? Awan mo ti rilok, kunakmet. Ingka maturog, tagsarita ta itinalapat inton bigat. Inton saan ka na nabartek. Saan nga umno ti sungsungbat mo? Makaturturog ang agpaison, dad. Dito yakon sopa matulog. Jaske. Rumbeng ko mga agawid kakalpasan ti klasem. Saan? Tatila papanan nyo pa'y? Kaya't kung ti maturog, dad. Diyak kaya tinariwawa. Apa nakarupangat ka? Kan dumayamudum ka sumrat dito'y kwartutan. Si mangpet ni John nabartek. Ungtak ko ma. Gam inanawa nakit din. Di nakano kaya tinariwawa. Ay, nagbalin pa'y kit din abastos ti anak na. Manipod maladladaw nga agawid. Kasjainan. Masigurado nga da nakikadwaan na akas tati kababalin na. Iso ati mulad. Lakid dia. Inton kuan. Inyalis ko iti sabali a pagadalan. Saan nga tang ad-adda ang mabaybayan na ti panagadal na? No sa pulin na ti barkada na? Kasaritak inton sana na bartek. Nasursuro na pa yung bartek. Madlaw ko pa'y analaka nga agpudot. No kasya abagbagaan. Kas kumaitay. Sakit din ti inanawa na. Nudyak la nakapagtepel. Na diswak kumanket. Kunam anaturog ni Jo iti sopa. Awan mat. Pati ijay kwarto na. Awan ijay. Awan kunam. Imbagak amasapa kaming agsarita. Ita, awan. Awan lakay. Napanak pa'y iti banyo. Takunak no adda ijay. Ngam awan mat. Oh, pagpungpung tuten nakda dya tao. Napnapanan naman nga tan. Ay, unay lakit din ti anak ta. Anya nga tayo ti aramidan ta. Nudyak la makapagtepel. Makabil kon. Panagkunak kat madino kabilam lakay. Amangan no ad-adda nga agrebelde. Pag-high blood nakda dya tao. Napnapanan na nga tan kat awan mo ti klase da ita. Manan, nasaya at ta nakaumay ka dito tiyandaan.
Awagan ka kumang, gusto mo't nakita ka. Apay, anya tinapasamak. At da naggugulo di ta inuman, kat may sa kanu ni Jo. Impanti pulis iji ospital. Nadangran ka no. Anya, ayaw na yun ti anak ko. Sinapsapan na ti pimanaw ijay balay. Gulo magayam tinapanan na. Ay, hinakman nga ro di ospital. Wen manang, ay, awan met ngamin pamanawak dito'y lako. Ay, anya gayam nga ospital tinangipanandakan ko na. Dita ka no kaasitgan nga ospital. Dita emergency hospital. Ada ka di kadwa na ngayon panda. Dagiti ka no barkada na anapulot ti panagulo da. Ay, nalaing da ka no amakigulo. Anya tinaramit nyo. Apay anak kirambol kayo. Bimalas kami lang, mami. At dagayam kakadwa na iti asidag. Saan ka di asang kaibagami? Alumiklik ka iti kakasta. Managpupudot ka no ti ulo dagiti barkadam. Rumbang lang agsisinakit kami kadagiti barkada, mami. Nga uray maisagmak kayo? Saan ka di amay mayat no agbyag kayo anatalina ay? Di awan ti kabusuryo? Nung makabalis kami, sumardeng kami, mami. Ay nanak ko, itakuman kat lumiklikan. Awan tinasaya at apagpanagam iti kastang araramidan nyo. Maminsan lang da ito'y, mami. Mao din da ito'y. Nung makabalis kami, huston. Husto kuman, anak ko. No asino man ti kinalaban nyo, isardeng nyo kuman. Kasano kami ang makabalis, no isardeng min, mami. Naimbag tarimwaran ni mamim. Di namang nagtipagsaritaan ta. Anya ka di tinadangran ka. Pinangurdan samot titiltal ko. Isuan na awana anak iti puot. Si Kangay. Bote siguro timpang ornament iti ulok. Imbag ta nabartak di kalaban tayo. Isu adinak na puruan. Natayak ko man no nabuong ti ulok. Saan amatay titigas aruot? Pudnomat kiti timbagam. Datayo titigas aruot. No awan dagiti adu akakadwana iti asideg. Naudatal ko man da di aloko. Kat numaimbagan tayo. Ano pan tayo day a tao? Masapol ang makabalis tayo iti day jay a tao. Lakit di. Jack makaid na. No saan tayo ang makabalas? Ay na, imbag ta nasabat ka dito'y dalan, ading ko. Anya ka di day tada magmanang. Naamwak at ikano barkada ti anak mo kat dagiti barumbado analaing amakigulo. Kuna kunkat. Iso adakkel tinagbaliwan ti anak ko. Managpupudot kan bartek pa yun. No saan amay liklik? Amangan no kas jay tumat ti anak yo, ading ko. Ay, jak manam mo. Panagkunakat saan kami mat anagliway anang bagbagakan ko na. Timulad nga rudan iti kababalin dagiti barkada na. Kaslaan na alisanan kunak man laangan. Kastan sa ngagpaisumanang. Jakun amuno anya ti aramida kan ko na. Isugayam akas di tinagbanagan ti anak na. Tadagiti barumbado ti barkada na. Kanayon ta abagbagan. Ngam awan pagnaan ti pamagbagaken ko na. Iso amay salang ti amok nga aramidan. Tapno agbaliw ti anak ta. Anya ti aramidam lakay. Mang tulagak iti pulis amang sipot kinidyo. Kaya dagiti kakaduana. No adda aramidan da adakas. Tiliwan da ida. Kat ikulong da ida. Tapno agnakem da. Ipatiliw mo ti anak na. Saan nga agbaliw ti anak ta no mabaybayan dagiti madi nga aramid na. Ngam no maibalod ti anak ta. Taksamot ka ba ulan? Imbag tamakasuro ije pagbaludan. Ngam ti iwalang dagiti kabusor na. Hello? Sino ka di da ito eh? Pulis? Ada dita presento ti anak ko. Sige sir, taumay kami adagos di tayo ti asawak. Bye sir. Asino timawag? Ay, lakay, intay jay presento. Adda ka no ijay ti anak ta. Nasayaat. Masiguradok nga agpakaasi ti anak ta, nga irwarta. Ngem saan ko nga aramidan deta. Bayan ta nga agna kami jay.
Saan ka di anapatag ti anak takan ka? Dumngeg ka, tapno maawatam ti amin. Napatag ti masakbayan ti anak ta. Isu ana aramid ko daytoy. Ngambay payam ka di ti anak ta. Tapno agbaliw. Numapadasan na ti rigat iti uneg. Sigurado adinan kaya ti agsubli. Ket ijay ti pakaalukuyan na nga agadal. Tapno sumaya at tibiyag na. Maawatan na ka di. Iso abay antapay ijay, tapno agnakam. Maawatam ka di, no apay asang ka ibagami alumiklik ka kadagiti na pudot ti panagululo na, tapno nasaya ti pagbanagam. Tulungan dag, tapno makaruwarak daddy. Ikarik, agbalbaliw akon. Agan-anos ka pa ditoy. Tagdiskitarak pa iti pangpiansaken ka. Awan pa iti kwarta tayo ita. Isong agan-anos ka pa dito'y pagbaludan. Ikarik dad, sana ko na makikadwa ka dagiti barumbado. Sanan dad, agsingsing peta kuan. Pilyam, tinasaya at agayam, tapno saan ka ama isagmak. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Proverbio 28, versikulo 8. No bumaknang ka, babaan, iti panagpaanak mo, iti pirak. Ken pananggundaway mo kadagiti tao, maitad to ti kinabaknang mo iti tao anaasi, kadagiti na panglaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Manang Carla, kasapulak ti kwarta. Adda iti ospital ti anak ko. Amom ka di ti patakarak nga agpautang, Carlito. Ada anak na, no siyak ti agpautang. Amok, manang. Ngam kapilitan nga umutangak. Taadda iti ospital ti anak ko. Ala, agperma ka nga rod. Agaramid ta iti listaan. Binigat ka nga umay singiran. Iti kasta, saan kanto amarigatan nga agbayad? Nalawag? Uwan, manang. Mano ti utangem? 5,000 kuma, manang. Agbalin a 6,000 ti bayadam. Katapno saan ka amarigatan? Umay ka singiran iti 300 iti inaldaw. Kat iti lasod ti 20 nga aldaw, nabayadam ton ti utang mo. Nalawag ka di? Kapilitan amanang. Tawan mo't sabali a pagutangan. Apay dagito'y nagado nga appliances dito'y arubayan, Carla. Appliances dagiti nagtitiwod nga agbayad, tatang. Ay na anak, unay kameten, agrigrigat dalang arudan, ad-adda umpay aparigatan ida. Tatang, jak pilpilitan ida nga umutang. Isu dati mang pilpilit kanyak. Isu kapilitan apautangak ida. No adda ipautang mo, ipautang mulatan, asan anasken apaanakam. Isu nga ron ti business ko, tatang. Amuyo, ti kayat asawan ti business. Nagado dita mabalin a pagkwarta na sa balay. Daytoy nga ron ti kayat ko, tatang. Nalaklaka daytoy apagkwartaan. Ang mado ti marigrigatan, gapu iti kasta business mo. Ngam adulat tamo ti matulungak, tatang. Carlito, umay konsingiran ti hulog mo itangal daw. Pasensyakan, manang Carla. Talagang awan na diskitarak itangal daw. Jakmat nagsardang agbirok iti pakipurdiyaak. Ngam, talagang awan timang purdiya kanyak. Manupay laang nga aldaw tinatinagam, ngam awanan pagtinag mo. Manang, awan mo't maaramida. Sige, palabasat da ito nga aldaw.
Ngamnas kan a 600 ton ti ihulog mo inton bigat. Agsapol ka iti panghulog mo. Ay, sige manang Karla. Ta ikarigatak ti agdiskitar manan inton bigat. Idi pa'y kalman nga agberbiro ka iti pakipurdiyaam, Carlito. Apay aya, kasla kasapulan ka launa iti kwarta. Adda ngamin utang ko ahulugan. Kat agungot ni manang Karla. No sa anak manan ang makahulog itangal daw. Apay mat ngamin nga imutang ka kenkwana, Kasapulan nga road. Tana ospital ti anak ko. Ay, day takot tirigat na ita. Ay, padasam ti mapan kini Madam Vivian. Ang mga noad da kayat na nga ipaaramid kan ka. Imbag day jay tanaasi ka dagiti marigrigat. Kasta ka di, Olivia. Kasla strict tumot ngamin. Kan kasla kababain ti umasidag kan kwa na. Kasla istrikto laeng. Ngam na singput day jay. Iso apadasam kit di ti umasidag kan kwa na. Anya ti masapul mo, Carlito. Madam, mabain ako mga umasidag kada kayo. Ngam talaga akasapulak ti kwarta. Ang mga nuad da kayat yung ipatrabaho kanyak. Taisupay ti tangdan ko pagbayad ko iti hulugan nga inutang ko. Apay ngamin akay kayat yu ti umutang iti hulugan. Napilitan ak, madam. Taadda ngamin iti ospital ti anak ko. Ala, sumurot ka kanyak. Taadda pagaikak kan ka. Ay na, agyaman ak, madam. Sigurado ngamin nga agungat ni Manang Karla. Nujak makabayad itangal daw. Mano ka diti ka sa pulam. Tapno mabayadam ti hulog mo itangal daw. 600, madam. 600 nga rod ti ited ko atangdan mo. Ay na, agyaman ak unay, madam. Adda nga rod ka ninyo ita? Kat ibayad mo mat tinasapulam. Adda pa'y matbagas mi, madam. Ayos day jayan. Agsida kamilatan iti asin wanosoy. Ay, anya lakit din akin nakakaasi yun no kasta. Nala, mapan kaagnateng kadagiti impamulak anat nateng. Ta isupay asidaan nyo. Ay na, agyaman ak unay, madam. Talaga nasingpot kayo gayam. Kan uray umay ka manen inton bigat. Taado ti mabalin ko nga ipatrabaho kan ka. Kabaalam mo ti agarado. Saan ka di? Uray anya at trabaho iti talon, madam. Kabala ka. Imbag man, tada paghulog mo ita. Adda na asi kanyak, Manang Karla. Anya ti kayat wasawon. Adda nang tadkan ka iti kwarta. Adda nang tad iti trabaho, Manang. Nasaya at mo't nga rod. Tano saan ka makabayad? Ipabagkat kon ti TV yo. Ha? Kasta ka di ti aramidem kadagiti saan ang makabaybayad, Manang? Ay katun sakon to ila ko dagiti appliances da. Tapno agsubli ti kwartak nga inutang da. Andi, pautangan dak man pa, ita saan pa yan nakapawit nila kay ko. Delay ka no ti sweldo da. Bayadak matlang adagos, apaman ang makapawit. Awan problema iti dayta kaanakan. Basta amo mati style ko nga agpautang. Adda anak na. Ni auntie mo't, kasla sandak kaanakan? Saan yun apaanakan? Tay sublik matlang adagos. Ay, sana mabalin Ella. Maturog ti kwartak no ipautang ko nga awan anak na. Anyamot ni auntie. Nagbasit lang arudan ti sweldo nila kay ko. Maasi kayo mat kanyak auntie. Negosyo daytoy Ella. Saan mabalin aga puta kabagyan kakatawanan anak ti utangam? Baliktad mat. Imbes ada kayo akabagyan ti mang tulong kanyak iti negosyo. Saan mat? Tada kayo paikit din ti mang lugi. Nukas na, saan mo nga intuloy ti umutang kini Antim? Saan na mana? Paanakan naman. Nagbastit lang arudan ti sweldo nila kay ko. Kakaasi ka mangyan anay. Kasanungay nga rod itan? Anusan min nga orayan ti sweldo nila kay ko. Agsida kami latan iti asin. Mapankalatan iti ayan ni Madam Vivian. Saan nga agpapautang dayjay? Ngumkit di, ikan na ka iti trabahom sana katangdanan. Kasta ka di manang?
Ay, sige man nga rod. Padasag man timapan. Ay katwan tapno at damot igatang yu iti sidaan nyo. Saan kat nga agsida kayo iti asin? No kasta, kasapulam mo ti kwarta? Ay, wen ko Madam Vivian. Sa anak nga agpapautang. Nga mabalin ka nga agtrabaho. Tapno at datangdan mo. Ada ka di trabaho amay tadyo kanyak, madam? Ado ati mabalin ko nga ipatrabaho. Mabalin mo ti agmula iti araduan ni Carlito. Alaman nga rod, madam? Mabalin mo pa iti agawis iti kadwam nga agkasapulan iti trabaho. Ado ti amok nga kasapulan iti trabaho, madam. Naala, mabalin nyo ti umasidag kanyak. Basta puwera utang, ta sa anak nga agpapautang. Ay, may mayatan asan kayo nga agpautang, madam. At dalaang agrigat kami. Aglalo no paanakan niyo. Imbag man, ta saan ka nagparigat a nagbayad, Carlito? Kunak no maipada ka kadagiti daddo mga imutang a nagtiwod nga agbayad. Kanayon ngamin nga da ipatrabaho ni Madam Vivian kanyak, manang Carla. Kasta ka di. Dandanikan makabayad. Ang mga nukayat mo ti agrinyo, mabalin ka man na pautangan. Ay, saanan manang? Jack tumaulit umutang kan ka. Na, kaapay mo't anak ko nam ti kasta. Una, tanagrigat ti agbayad. Kunam mo't akanayon nga da ipatrabaho ni Vivian kan ka, di adda nga rod pangalaam iti bayad mo. Awan pang usarak iti utangak manan kan ka, manang. Napilitan aklang idi tagsakit nga rod ti anak ko. Kaslasaan kamit unayin arumrumwar, Carla. Kanayon matan nga da ka dito'y balayaw. Wen tawan mo't singirak, tatang. Apay, nakabayad da amin ayin. Wen tatang, awan mo't timayat nga umutang kanyakon. Ay kat awan siguro agkasapulan pa iti kwarta. Talaga nga awan siguro, tatang. Kat gapo daytoy ka ni Vivian. Tapay ni Vivian, agpapautang ka di mait. Saan, tatang? Anya nga rod ngay. Amin nga umasidagkan kwa nang agkasapulan iti kwarta, ikan na ida iti trabaho. Ay nagsaya atayin. Kasta ati tumulong iti pada a tao, saan ket agundawayan ida. Ne, kasla ko na yumot aman ang gundawayak, tatang. Katun mait, idi pa'y asa anak apabaw iti aramidam, ngem natangken ti ulom. Gapu iti kinaman nagtulong yo, Madam Vivian. Nagadon dagiti trabahador yo. Imado nga agpaiso ti trabahador ko. Ngam, imado ti income ko. Pulos ajak pa'y nalugi. Tunggal agapit tayo kadagiti mulmula tayo, kat kanayon anapintas ti apit. Ken kanayon anangato ti presyo dagiti natang, Madam. Dayta nga ro ti pagyamyamanak. Kat sapay la kuma takanayon anapintas ti apit. Iti kasta, ad-ado kayo pa'y amatulungak. Masiguradok akanayon anapintas ti apit, Madam. Ngamin, napintas ti panagpuspuso yo. Agyaman na, Carlito. Tatang, kaduandak man ama pa ni Diyo ospital. Nay, apayay nanak ko. Kanayon nak ngamin nga agulaw. Kanayon matan nga awan ganas ko amangan. Ay, nasaysaya at nga agpaysong agpadoktor kan anak. Kaduandak nga rod tatang. Awan mo't ngamin exercise maw. Permitilok magmaon. Ay, wan nga rod tatang. Ala, agrubwat ka nga rawd. Takadwaan ka ama pa nagpa-check up. Damag ko nga agsubli-subli ka ni Antim iya ospital. Ay, day tamat nga rod ti damag ko, manang. Sapay awan samot ti umut-utang kankwanan. Ay, awan na talaga Karma na siguro day jay. Suwakas di tinagmambanagan na. Mapan mo matsarungkaran ni Antim iya ospital. Anya ko maaga po ngay. Idi siyak ti dumaw dawat ititulong kan kwa na pulo sa di na kasyan. Wen
Ngum antimpay laang day jay. Apay anak kaumay kayo, apong? Pangaasim ka day, Ela. Tasublatan nak amang bantay kini ante medya ospital. Lakaya kon. Saan ka makapuyat? Ala, bayan nyo, apong. Tasublatan kayo, man. Di mo't ngaminin umimimbag ni antem. Ang mga nukurang laang iti kararag, apong. Agkararag kumamot, Dumawat iti pamakawan kadag iti nagbasbasulan na iti napalabas. Ay, kanayon ko abagbagaan. Ngam di mo't dumngag kanyak. Sa anak mo't kat apabore ti aramiden na. Uray siya, apong. Imasidagak ken kwa na ide ta na dili ti sweldo nila kay ko. Ngam kinunanakit di apaanakan na ti utangag. Awan kan uti ka baka bagyan. Ay, ita ka sa pulan na. Dagiti kabagyan na. Taag sakit ket nga ruday. Agyaman nak Ela, tay may naksinarungkaran. Nagpakpakaasi ngamin ni apong asublatak met nga agbantay dito yung ospital. Tamarigatan kanung agpuyat. Maasyak mo kini apong iso nga imayak. Pakawanan na kumaela. No addaman nagkamaliak iti napalabas. Ay, sana siyak ti pagkidawam iti pamakawan, ante. Agkidaw ka iti pamakawan ti Diyos. Tapatsyak nga iso ti makatulong kan ka. Ela, Naglablabas kayo ngamin, ante. Uray marigrigatan dagiti tao. Karkaruan nyo ida parigatan. Kitaan nyo ni Madam Bibian. Uray baknang dayjay ngamsan nga agpapautang iti kwarta panakan na. No diket ikan na iti trabaho dagiti agkasapulan iti kwarta. O kitain nyo ita. Nakaghatang manan iti nakalawlaw adagana. Iso nga ad-adu manan ti kasapulan na at trabahador na. Kan saan aman ang gundaway. Agpasweldo iti husto. mabalin amadusdusa akitan kaanakan. Ngam ikarik nga agbalbaliw akon. Nulakit daging bagak. Agbiro kak iti trabaho ka na saysayaat. Kinapudno na. Diyak ngamin kayat ti agbannog. Iso ajay pangbiitan ti kayat ko apagkwartaan. Agbalbaliw kayon, ante. Iti kasta, pumintas mo ti kasasaad yu iti biyag, akas ka ni Madam Bibian.